Tuhamu namar siala mai mamajalo pasu-pasu pardonga saripion anak muna beruni rajai simajutak. Jadi di son ta bentuk bersama nata sepakati jala ido si pasahaton nami Tuhamu bonani hasuaton bolon. Jadi pangiduan nami yasma rohamuna jumolo majo hatakon hudo pakotu bonaniari bona tulang doh tulang roro majo nama katayon dina rohamu tu bagas nami dung ditaria sok kamu namar gasirait tamu diingot tamu do pera na langsung husob bahamu ay boruni rajai boru sirai dona hualap jala ngai tadahamu alai namar ikot doin namang boru ikoro au diulanon bahu bait do waktu kuamang boru dohami siapungan ni marata bor-bor mersada purwodari nahu maliang molo hataon namang boru dang tolap punian lau pasahat hata pasu-pasu tuhamu ay hula-hula kudohamu alai songon nedok ni amang borui naik kodok songon nedok ni na tua-tua jong-jong iba ipur batua manatap-natap dopak panaparan saya sahat ma amang boruku dohok na boruku sahat tu sarumah tua dihaliangi jadi sadarion rohami pinoparni na marata bor-bor mersada songon opungmu bonaniari bona tulang dok tulang rorobot di namar lasni roha hita sadarion majalo pasu-pasu pardonga saripeok kamu dohot kami marlas ni roha suang songoni adong nakin huwa kami parbue jala saha masonari tikini lapa sahat ulos sigajang rabu ulos holong tuhamu basongon na tua-tua madohonon nami molo digijangin na arirang ditoru ya panggonggoman pangiduannya tutuhani badamuna nasora sirang todimuna hot marsi gonggoman jadi bicar mamatan yarin na poltak mamatan bulan say tubuh madihamu anak nama lo macari dohot guru nagabi raja panukunan sahat ulonon sadrion pasahat lot adat tamu tuhula-hulai raja simajutak gabe mahita jala horas jala hot diramoti Tuhan jadi parmusik nami lau pasahat ulos mahami songon anggara dasar sian pungan ninai marata borbor marsada dohot ulos holong siap punguan neudang ni hasut kamu majau musik na bartusi gabe
Alam nga sa hatu pasahat kami, songon ulos tu pengantin, dohonon nami masongon hatan na tua-tua, marbulak-bulak ina ay tiyo, ay ito ni tahuan ni bayan tu panuhatan. Baik kamu masih tiyo-tiyo las pasada mo tu panuhatan. Maulah tera jara me. Kalau tu pejong-jong aw nang dikson, dinalaw pa sa hatok kami, ulus. Sikat yang rapu tu berena. Maulah tera. Kamu sebagian raja sirait bersetep ya wate. Maulah tera jara me sobani humami tok muna raja ni hula-hula nami. Masih walulu kita. Ruduknya me tu kami na. Somani marata nami. Orang jalaga bima dita sa luhuna. Jadi di sok kami hula-hula muna dohot sekaligus may dohot tulang muna sinurat. Dohot di hula-hula nawar hamarang di sinurat. Mabuar rombongan kami dohot di suluk na doa hahaduli nami waran jopung nami raja silai sabungan dinalahu mantapotok kamu lahu pasahat ton ulus si gajang rapu tu ibebere nami ala di bagasa sadari om matutu ibebere nami on naung majalo pasu-pasu parbogasok persarepeon na sida siat tuhat tamar hite amang pandita di garejai Matutu raja. jadi sayang giyak matutu sian hami tulang muna pasahat ton tu ibebere nami di son asa gabe keluarga na denggan jala keluarga na si boy si tirunon di tonga-tongani di hita saluhutna nadong di luat tau Matutu raja nami. jadi no aing pe ala na ing rono mahami lahu matapotok kamu Gawe. Proteksi dia tio. Baik kamu di balas. Sai Maia, ma Jesus di ngoluta. Hangoluhan marang hatanai. Jesus domian di rohata. Di ngoluta tau lasti rohama. Hadang neon ngoludi paradagingon. Lumumi di amat tadi bata na mga leon ay bason do pangaramutio di hita saluhutna dinaroha milawan tapotok kamu nalahu pasahaton hulus siat tulang dohot siam hula-hula muna jadi dihamu itu do dilaiku dison rodo hami hula-hula muna lahu matapotok kamu imana lahu pasahaton ulus si gajang rabu duha muna tungsungod dia pe ulus na binasa namin tuhamu Yas maroha mo na majalo la doh tamu itu. Jala marutusimu sian non sian hami hula-hula muna tong do hami ro laho pasahaton ulus si pargonggom ima songon hami si jalo di timaraku. Maulah tera jara me. Di hasahatan ni ulus pargonggom sian hami tulang ni berekon ima hula-hula na tuksongonot pe di pasahat tabi tuhamu. Di gambar roha mo na majalo ati. Maulah tera jara me. Nang tuberekku. Adong di luaton naong di dohoti hamu songo punguan ima peparan nyo putta si raja silai sabungan songon nang pinasaha ni hahaduli nami nak kaningat tuhami las di soman napasahoton nasida songon anggaran dasar naong di baik kamu songo punguan peparan nyo putta si raja silai sabungan sayang giyak matutu tujuluan ni hari di lehon awat tadi batado betu hita gajang ni umur dinalaho mangulahon akasilota jala dison ulos nahabal na binasaha ni bunguan songon nong tabintu di bagasan anggaran rumah tangga do anggaran dasar ni bunguan ta hita do nama bait jala hita do nama jalo tung songon no pehasahatan ano yang itu las maroha muna ati sonari di pasahatan natu do hatuling nami nadong di luaton berkalu musik Para si roha do Tuhani debatan si kongkong parlutani somasani tahe holong di Tuhani disude nati nompanai ada hita nawar dongat tubuh do di hamur bongan buru nami bur peparan yung putar raja silai sabungan dohot bere ibe bere dinaroh hita mata potong
beret tadi son ala nang membentuk keluarga na baru na sida tabasahat masongon kada ni holong ta tu ibe beret ta ima ulus igajang rabu dohot ulus na habang Ci. jadi di hal mau beret nami di tuk songonok pe haroro ni katulang muna Maula tara-tara. inong muna dohot akaparibag muna tingka marohan panjalo beret Maula tara-tara. Jadi ala ning pasangan pekula ulus holong nama rombongan nih hula-hula paparan di punami raja sini hubungan baik kamu maju musik somba maju huba di wata Gabe. Haleluya. Dokter, dilihat toh, story loson. Somba maja hoba de batata, amen haleluya. Sigongkong langitan on rodi sina, amen haleluya. Beta hitala warsingam tujonona, amen haleluya. Nasongkal jalana badiano janoba, amen haleluya. Endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, haleluya. Endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, haleluya. Puji baca hoba de batata, amen haleluya. Para sirohana suburung doibana, amen haleluya. Taende horma korni de batata, amen haleluya. Anani dengkati basarana tuita, amen haleluya. Endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, haleluya. Jehovah de batata, amen haleluya. Namo narjalana mulia no Jehovah, amen haleluya. Tapoti kulma kawarni de batata, amen haleluya. Mati korjalana sugogo salelengna, amen haleluya. Endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, haleluya. Endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, endehon amen haleluya, haleluya. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, ho. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, ho. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, ho. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, ho. na punguti bagasa tikyon rodo kami di son hula-hula ni boto nami do lain nami di dalam pasahat pengulus kami sian kami tulang na songo si jalo titik kemarakkup Maula tara-tara. ulus na pinasa nami to hobere do toburu naung majalo pasu-pasu perbuka sepedungan perserepeo na membentuk keluarga baru adong do ahli di bahasa nama dokon inangda asa boy gabi si peo pun di bagasan rohamuna untuk di bagasan keluarga muna alana di jawa tiki sonarion gudang gumakan awas posro aku di hoboruku naung pinasahat ni anggi doli nami warga majutak nakaningan nong di basahat tu hami nasida masuk itu buhami mau ibu supaya nudun meletumpe adong diho buru dohot towere alana jono do hami bapak udam dot au tulangmu
unang pola dauho tutungkal lah madamoton anggi duli namin rohamu tu jauh molotung be adong na orang lobi di bagasan pembentukan keluarga na baru adong bo ahli bahasa nama dokter suami dohot istri itu adalah suatu singkatan yang dikatakan seorang istri jika dia seorang istri yang dapat membahagiakan suatu keluarga yang lebih bahagia dan lebih bagus. Yang pertama dikatakan adalah intim, S yang dikatakan adalah setia, T yang dikatakan adalah tetap, R adalah rukun. Kalau itu sudah kamu laksanakan akan terjadilah suatu keindahan dalam keluarga kamu. Yang terakhir adalah indah. Mau di bahasa Indonesia di doko suami. Suami adalah suatu yang bertanggung jawab di dalam keluarga. S semua. Untuk